Чӑваш Ен наци телерадиокомпанинче виҫӗ информаци хатӗрӗ, чи ҫамрӑкки «Тӑван радио». Вӑл янраса кайнӑранпа паян 7 ҫул ҫитрӗ. Радиора вӑй хуракансем кулленех хӑйсен ӗҫне тулли кӑмӑлпа, яваплӑха туйса пурнӑҫлаҫҫӗ. Эпир те ӗҫтешсем патне хӑнана ҫитсе килтӗмӗр. Радио этемлӗхӗн пурнӑҫне пысӑк витӗм кӳнӗ. Паянхи кун та вӑл анлӑ сарӑлнӑ ҫыхӑну меслечӗ. Нумай пулмасть ҫеҫ тӑван радио хумӗсене тӗп хулара, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата ҫывӑх вырнаҫнӑ районсемпе ялсенче итлеме пулатчӗ. Паянхи кун вара тӑван хумсем кашни ялах, кашни районах ҫитеҫҫӗ. Илемлӗ юрӑ итлесе киленес килет-и, ҫанталӑк пирки пӗлес килет-и, кӑсӑклӑ хыпарсемпе паллашас килет-и, паллах, тӑван радио яма васкаҫҫӗ радио итлекенсем. Акӑ ҫакӑ самантра та тӳрӗ эфирта саламсен кӑларӑмӗ. Сире те тӗпелелле йыхравлатпӑр. Асамат ушкӑн «Кӑвак куҫ» ятлӑ юрӑпа эфирта пулчӗ, апла пулсассӑн сирӗн кӑмӑлӑра та тивӗҫтерчӗ. Чӑнласах та юратнӑ ҫынна курсассӑн эпир ҫав тери хӗпӗртетпӗр, савӑнатпӑр. Кашни кун радиохумсем урлӑ вӗсен хаваслӑ сасси янӑрать. Хӑйсен ӗҫне чунтан юратса пурнӑҫлани ытти ҫынсене савӑнтарма, хавхалантарма хистет те радиора тӑрӑшакансене. Кашни кун тӳрӗ эфирта ӗҫленине итлекенсем те хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Кулленех шӑнкӑравсем, социаллӑ тетелти ҫырусем вӗҫсе килеҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, тӑван радио хӑйӗн ҫуралнӑ кунне анлӑ та калӑпӑшлӑ паллӑ тума тӑрӑшать. Ытти ҫулсенче ҫак ятпа пысӑк концерт пулаканччӗ. Кӑҫалхи лару-тӑрӑва шута илсе вара ӗҫтешсем радиоитлекенсемпе эфирта кӑна калаҫаҫҫӗ. Кӑҫал эпир эфирта каллех тӗрлӗ енлӗн савӑнтарма шутларӑмӑр пирӗн радиоитлекенсене. Тӗрлӗ парнесем, чаплӑ парнесем, вӗсем радиоитлекенсем эфира итлесе, паллах ӗнтӗ тӗрлӗ вӑйӑсенче хутшӑнса, унсӑр пуҫне пирӗн тата видеоконкурс пулчӗ. Пӗр эрне маларах эпир видеоконкурс пуҫарса ятӑмӑр. Унта Инстаграмра «Слушаю тӑван» хэштегпа пирӗн радиоитлекенсем тӑван радио темелле сӑлтавсене кӑтартса памалла пулнӑ. Шӑпах ӗнтӗ вӗсем чылайӑн хутшӑнчӗҫ, маттурсем. Тӑван радио чылай итлекеншӗн чӑнахах та тӑван пулса тӑнӑ. Хальхинче те акӑ итлекенсем хӑйсен пултарулӑхне видеоконкурсра кӑтартма пултарчӗҫ. Ҫичӗ ҫул тӗлне тӑван радио итлеме ҫичӗ сӑлтав пуррине сӑнланӑ вӗсенче. Паянхи кун радио пурнӑҫ таппипе пӗр тан утать. Пӗр вырӑнта чарӑнса тӑрасшӑн мар кунта тӑрӑшакансем. Радио итлекенсене малашне те ҫӗнӗ кӑларӑмсемпе тӗлӗнтерме шантараҫҫӗ. Илемлӗ юрӑсем вара кулленех итлекенсене тыткӑнлаҫҫӗ, кӑмӑлне ҫӗклеҫҫӗ. Тӑван радио итлекенсен йышӗ пирӗн ҫулсеренех ӳссе пырать тесе калас килет. Ку пире, паллах, савӑнтарать. Кӑҫал кӑна пирӗн Чӑваш Республикинче Тӑван радиона янраттаракан виҫӗ передатчик ӗҫлесе кайрӗ. Ку вӑл Елчӗк, Муркаш тата Йӗпреҫ районӗсенче. Ҫӗнӗ ҫулччен тата Сӗнтӗрвӑрри районӗнче тепӗр передатчик ӗҫлесе каймалла. Ҫичӗ ҫул тӗлне Тӑван радио шкула кайма хатӗрленекен ача пекех ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Паянччен тунӑ ӗҫсем курӑмлӑ, малта вара ҫӗнӗ тӗллевсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов.